kecil, sebelahnya tim oli atas, lalu tim oli bawah. Udah, atau garis kanan, garis kiri, X. Oke. Cek kembali. Sudah, kita tunggu dengan sudah geserkan keras pada awal mesin dihidupkan karena sirkulasi oli di awal penggunaan itu tidak tidak cepat kontak mesin sudah dinyalakan olinya. Oke. Sudah dilumuri dan kita pengecekan lagi posisi silaring karena ini akibatnya fatal jika terjadi kesalahan pemasangan, bisa jadi kompresinya bocor sehingga ruangan mesin ataupun mesin olinya bocor, naik oli ke ruangan kompresi atau ruang pembakaran. Posisikan pemasangannya pada posisi flat masuk di link arah.
adalah dudukannya